power of praying in tongues. Amen. Yeah. I want to talk about it. Hallelujah. One of the things that Funkale this highlight before the topic yothetha ngelwimi. Number 1, masiyeni phana kwincwadi ka John chapter 4 verse 24. Uhambe nami Charles. Even though I'm going to preach, I'm going to teach namhlanje ngizopreacher. Ipower yothetha ngelwimi. John chapter 4 verse 24. Yes. God is spirit, and his worshippers must worship in spirit and in truth. Amen. Inkosi mayisikelele ufunda kwezwi layo ngokuthi benginaphakade. Amen. Amen. iBhayibheli namhlanje, this is Jesus. Uyesu lo uthetha apha namhlanje. Uthetha nentombazane equleni. But there's something ayithethayo enditsalayo. Uthi xa ethetha, uhambe nami Charles, ayixole lento. uThixo ungumoya utsho. Oh, so meaning kuThixo, when you're talking about uNkulunkulu, akho nto inyama ngoNkulunkulu. Akho nto ngoNkulunkulu eyinyama, ngumoya 100%. Athi abo ke ngokuba mnqulayo lo muntu ngumoya, mele bamnqule ngomoya. So meaning mele bamnqule ngomoya wabo. No wonder the Bible says ithi bathi bayamnqula ngemilebe yemilomo, kodwa ngenhliziyo zabo bakude kuye. So unako ucinga fanba uyamnqula ngemilebe yemilomo, but umoya wakho kule worship yakho okumkhonza kwakho awukho yena umoya wakho da 100%. It's fine, there's a diva batwele. Umbuli ngendlela aqulwa ngayo. Indlela aqulwa ngayo ndingafani bathatha usifuba xa esithi uJesu unqulwa ngomoya. nguJesu omazi uJesu, asimazi njengaye thina. Ikhona lento uJesu my God ayaziyo ngoba usemazulwini. Athunqulwa ngomoya, aphinda athi unqulwa ngenyaniso. Inyaniso lilizwi likaThixo. So lilizwi likaThixo elikukhombisa indlela yokumnqula ngqo. Lilo okumele ulandele lona. Can I tell you something? If uzakwenza i-magics, unida incwadi ze-magics. If uzakwenza i-magics, unida ufunda incwadi ze-magics ezukuchazelayo bayenza lento nalento nalento. The better you apply lento ichaza nge-magics, the better kusenzeka ezi performance ufuna zenzeka. That's no one deep abantwana bakaThixo baqombile namhlanje. NoThixo ke ngokunjalo unqulwa ngenyaniso ngezwi. You follow izwi onqula. Umamela lento ithethayo izwi, ulandele yona. I remember umfundisi esasikhonzelayo wasithi kuthandazwa abambi iBhayibheli abane-phone these lights
Kodwa ndiyambona le nto aza kuyenza. Uzama ulandela le ndlela anqolwa ngayo. Efunda ii-lines eziseBhayibhile. But uyenza obvious not at the right time. Because uqale ilizwi ulifunde. Lukuxelele indlela. Hey. Indlela afundwa ngayo. Praise God. Yesusa. Indlela anqulwa ngayo iyachazela intoni iBhayibhile. Uthi usiya ke ngoku ekunquleni line by line, precept by precept, ulandela twatse lento iBhayibhile ithe ngendlela eBhayibhile ethi unqulwa ngayo. Mabathi amen amakhona. Line by line. Obashe Parabasa. Xa ndithetha ngelwimi ndenzani kanene according to the scripture. So what you are doing ne, umbeka uThixo ne, things ayibanga zothi kwithai khona. Because once wayibona naye uThixo ba lo mntu indlela azangayo kum uza scriptural, umbeka ke ngokwexinezelweni into ba enze lento athe uzayenza xa abantu besiza kanje kuye. So ngena kule nto itheza ithina ngayo. I remember I was leading a prayer group yabantu sithandaza. Now my problem was, if ever I'm leading a group ya prayer, i-prayer ithi masithethe noThixo and then uThixo enze. Am I gonna make up abantu bemane bengcola nje but i-answers asizifumani? Ndaqonda this is a problem. Ndaya kuMoyingcwele nathi Moyingcwele ndizayilida njani le group, because kaloku if you lead a group ya prayer we must see results. Hey, nathi apha enkonzweni the reason why we are seeing results is because you are a praying church. Nalive ezinto sinqulwayo apha sanomngqilo zi-results, but we are a praying church. We cannot just shout and make noise but there is nothing that is happening. Wathi uMoyingcwele, look at my servant David. Okay? Xa ndifunda iincwadi zikaDavid, uDavid waye-skillful. No wonder wayesithi ilwimi lam lilwimi ngathi lilwimi lombhali. Athi lo mbhali ilwimi lam ndilifanisa naye ngumbhali obhala kakuhle. So meaning he was good in worshiping God based on the scriptures. Abathi amen abantu bathini. He knew where to touch God according to the scripture. Wathi uMoyingcwele, use the scriptures all the time. Read the scripture and say, this is what I'm going to do. But if ever you are doing exactly lendlela iscriptures thetha ngayo iBhayibhile ithina ngayo, I'm not going to disappoint you. Nakona ugqibile Moyingcwele. Awugqibile. If ever ndihamba according to the scripture, awusudisappointa ugqibile. Manje bakaThixo. That was the first intercession group endiyaziyo namhlanje that was always downloading answers kuNkulunkulu. We would open the scripture, ndithi kuza kwenzeka lento according to the scripture, kwenzeke ngqo ngalendlela besithethe ngayo, to a point that they were scared of me. But siyaboyika ndoda, because it's almost like ingathi uThixo uyakuva wena. The secret is I am approaching uNkulunkulu ngokwezibhalo. Ngokwezibhalo. Isn't God in the book of Jeremiah 1 verse 12? Athi ndijonge izwi lam ukuze ndiliperforme. Isn't God who said that? Uthi uThixo ndijonge ilizwi lam ukuze ndiliperforme. So I am bound lilizwi lakhe.
Isn't God, oh my God, through incwadi my God, Psalms, uyithi iBhayibhile uliphakamisile izwi lakhe more than himself. So izwi lakhe uThixo yeyona nto imbophayo, yeyona nto ayibona isuperior kunaye, isuperior igama izwi lakhe kunaye udatsho. So there's nothing superior kuNkulunkulu more than izwi lakhe. Nokuthi usathana uphendula ukudala ikota levesi, hlala kula vesi, hlala kula vesi. Why ndithilezile? Masekwimali 1 Corinthians chapter 14 verse 2. First Corinthians chapter 14 verse 2. For anyone who speaks in tongue does not speak to men, but to God. Imani bantu bakaThixo. Ndisandothi ngoku xa sinqula uThixo kumele simnqule ngendlela iBhayibhile ethi masimnqule ngayo. Ndisandotsho. Ithi ngoku iBhayibhile tamusuba ndimamele. Ithi lowo uthetha ngelwimi akathethi namuntu, uthetha noThixo. The reason why umuntu engamva xa ethetha ngelwimi is because akathethi naye. So the direct communication between man and God is through the tongues. Abandiva abantwana bakaThixo, ndithi direct communication. When you begin to say rakabalita makababalete, the reason I'm saying that, the moment I'm saying that, you people cannot hear me, but him, he hears me very well. This is powerful. The minute I burst in tongues, the minute I use the language that he gave me, he said in the book of Mark 16, verse 16, those who believe in my name, they shall speak in other tongues. When I believe, I should speak in other tongues. Oh God. So when I speak in other tongues, so meaning I am validated, I am certified by the heavens that I belong to him, and I have the language that they have. Go to 18, Walab. Only 1 Corinthians chapter 14, verse 18. 1 Corinthians chapter 14 verse 18. I thank God that I speak in tongues more than all of you. Oh God, this is a mystery. uPaul balibele kumncoma bathi yoye uThixo uyayiva le ndoda ikubekela ngehlanza kwenzeke, but uPaul uza ne-revelation. Abandiva abantu bathi uPaul uza yena nesitshilelo that nindibona nje ndiviwa mna. Hey my God, there's a language that I enjoy. When I'm seated down, I can stay 2 hours, 3 hours, 4 hours. The seventh is a language. I thank my God because I can speak in tongues more than you all. Something different. I spend more time speaking in tongues more than you. Funa ukuzala
norhasatsha namhlanje wethu. Ndiyabona niza kahle kamandi. Ndiyalithanda indlela eniyiyo. Ndiyalithanda indlela enithathileyo ngoku. Maya basata baba. Igqithi hour baba. 2 hours kelebebe. 3 hours come back and okuthatha into yebabombi. Okuthatha into yebebepande. My God, awuziva uthini bathi uyaqhubekeka. Oh my God, isusakho sibablishe kulibubbles, baby bubbles. Awucimela ubona imibono. You enjoy this thing. Oh, makabonga uJesu. Makabonga uJesu. Makabongwe bona phakathi uJesu. Akekho ofana naye. Awufunda kwalapho 1 Corinthians chapter 13 verse 2. Ithi noba ungafana uthethe ilwimi, uthethe zabantu, uthethe nezengelosi. Makabonga uJesu. So meaning kwinto yami yothetha ngelwimi, I can even speak in a higher dimension. The dimension of angels. Hey. Ikrithi kulwimi zabantu. Mamela xa sithethi ngelwimi, sithetha ngelwimi mosi zabantu. Lo language uthina is either sisiGreek esixube nesiHebrew okanye esixube nesiFrench okanye esixube. Xa uthetha ngelwimi uthetha imixture. Sometimes you can speak in mixture lapha emhlabeni. The Bible says, awufunda incwadi yencwadi ye-Acts, ithi babava. Masiyifundeni ngathi mnandi xa ifundwa. Masiyeni kuyo. Ngubani ozanifuma incwadi ye-Acts chapter 2. I think u-8 phambano uzayifumana la ndawo ithi babava. Bethetha ngelwimi zabo babuza babazazelapha ezilwimi. Yes, after bebaptiziwe. Acts chapter 2 verse 8. Yes. Then how is it that each of us hears them in his own native language? So when they were baptized kule ndawo kule upper room, my God, is servants of God zazithandaze. When they were baptized there, each one was speaking in tongues, but there were people outside. Bava iJews zithetha ilanguage yaseRoma. Beva iJews bethetha ilanguage yenye ndawo. Bayabazi ngamaJuda la ayazelaphi le language. Little did they know that the master of all languages, the God who created the earth and heaven, injected something in them. Because when you begin to speak in tongues, it's a Bible, your spirit is praying. Masiyeni vesini manikancane. Masiyeni. Yapha ku 1 Corinthians kaphinde chapter 14 uye ku 15 no 16. First Corinthians chapter 14 verse 15. So what shall I do? I will pray with my spirit, but I will also pray with my mind. Nyamva uthi Paul apha ndizothandaza ngomoya. Oh God. Bendithe kulo uThixo ungumoya. So when you are speaking to him, we must use the language ayona ivayo. Apho benifune khona ku 14 verse 2 ithe umuntu xa ethetha ngelwimi akathethi namntu uthetha noThixo. So meaning the minute I engage my speaking or my prayer and engage kwilwimi, ithi iBhayibhile ndithetha noThixo. Uthi Paul ngoko ke if ever I had that privilege, so meaning I must use that privilege 100%. Athi ke ngoku when I pray mna Paul, I'll pray
spirit. I wonder about the Uta will pray in spirit. So meaning, zothetha ngelwimi kuqala. When I feel that I'm satisfied now in praying tongues, athi manje ndiyeke ngoku understanding. Understanding sisixhosa sakho. So I flow first in the spirit. When I flew, this is when ndifike we higher dimension. Ndafika ndahlala higher dimension. uThixo wayithetha yonke lento ebefuna uyithetha, ndiphila ndibuye ndize kulanguage yami ndithi makazokiswe ingcwele, ndithi ungu-alpha, ndithi ungu-omega, ndithi usisiqalo, ndithi usisiphelo, ndithi benguwe izolo, ndithi nguwe namhlanje, ndithi benguwe naphakade, uliliwa likaSirayeli, uliliwa elibinaphakade. You are the rose of Sharon, the lily of the valley, the bright morning star. We are bonga ngokuthiko, umbonga in your own language. But before umbonge in your own language, ubukaleke wake waduka. My God, iprayer masibone nje ngento edukisayo. Kwizinto zabantu bake duke nje. Pakapampa. Lekepepelete. Uyaduka nje. Awuziva na uthini. Uenjoya loo nto. Ilife unayo Thixo. Lekepepakapampili. Give me papaka. I want to raise dynamic people. Bahle notata ndiyazi because nabantu abahle otata omama bahle ayaya but ikhona obunye ubuhle endifuna sibe nabo. Ndifuna sibe zii-tigers in the spirit. Ndifuna in the spirit umntu, my God, oloba ungumnesto wakho xa uphuma kodwa yena uyathandaza ngelo. Umbulisa molo meza uqonda sozomtatshe meza. Amen. And ukuhamba kwamenza ngenxa yakho uhamba wena. I remember the lady apostle Sereda Ejiflet. Hey, this woman xa sanothi brababa sidudumisa nayo iyanqula qhomisa impepho. Ndabuya enye imini uyemsebenzini ndithi masimgxothe mani, sesazana nje simgxothe, simgxotha iprayer. Andithi ulwa nathi sebenza ikhemesi lukobani. Sathi Lord makahambe, siyayingcolisa le ndawo, uyayingcolisa le ndawo, makahambe. Khapapapapapapakhatha wagqitha nje intsuku bantwena sabona empakishe hamba. Hey, xa ulolu hlobo lomntu nguye, you are the most dangerous person neighbor that you be. God, ungumntu dangerous xa unelwimi. Ithi iBhayibhile uthi uJeremiah uthi I'm seeing people in the future, they will be speaking in flickering tongues. And those people will be mighty. Othi naba njebesithetha ngelwimi ntantulikwa, ithi iBhayibhile will be mighty. You will be mighty. You will be strong. There's nothing in your family that is powerful enough to compete with you. If you can use this gift that I gave you through the Holy Spirit,
If you can use this gift, oh God, noma babethe sozube umuntu ozuphomelela abagqibela gogo, there's something in you that the Holy Ghost awayifaka kuwe. This thing is an advantage because sometimes you pray ungafana wewe yathandaza nje kanti sawungene kwenye dimension sothetha ngelwimi zengelosi. Sometimes uthandaza that's any level mamusufu. Liyabe sifunde ngayo Romans chapter 8 verse 26. When I'm weak, the Holy Ghost helped me. When I'm weak, the Holy Spirit helped me and prayed for me. And when He prayed for me, He prays with groaning sounds that cannot be uttered. This criminal city bawo. This criminal lwimi bashete. This criminal teta. If voice yam. This voice is guma. So see role phansi emhlabeni lithi awusithi ingqondo yakho icimba fana usathethi ngoku ayiyazi ba uyishiye kudala yona. Understanding is unfruitful now. Also guma usithi ufuna uthetha but aziphumi ii-tongues nazo. My God, uyaqhuma njengenkomo, uyaqhuma njengenkomo efuna ukulwa neminkunzi. Uyaqhuma ezuguma uyonzakalise kulizwe lakamoya. Ufika uya kwizinto zakho ebabezigcine kudala ebabazithathayo uthi zisapha andukeli ndiyazithatha. Sonithunuka namhlanje neveki leti this week beyiveki othetha ngelwimi great ngayo. Every time usuya kwipereya ukhala ngazo mama, ukhala ngazo tata, ukhala ngazo my sister, ukhala ngazo. Udala ufaka i-CV nabona ukuthi uphendule uyibeke phaa i-CV yakho, beka isitulo. Uqonde make senze incantations. Zi-incantations zasezulwini. Uyibeke phaa. You begin to speak in tongues. Uzama ukuthi wonke umuntu owayithofiyelayo lesibi wayifaka phansi kwamanzi, ithumela umlilo phansi kwamanzi. I'll begin to get your attention now. Kwabaqashi ukhababakhabakikika lukubabakakatata. Uthethe la CV uzothi uwengele kwanele. Akhona bazokwenza lento batestify kule veki. I'm sensing that now. Akhona bazokwenza lolo kule veki. Batestify. Bazokwenza incantations zasezulwini. Incantation. Kanenbopha bayajikeleza nabo umlilo babeke kwi-altar. Kanenbopha bathetha amazwi
thetha amazwi nawe uyarivesa brother Charles, but ilena yethu ayinaxesha. Ungayenza ngo-3, ungayenza ngo-4, ungayenza ngo-1 ebusuku, ungayenza i-powerful all the time, i-powerful all the time. Yethepele. Ukhona umuntu ongakwazi ukuthandaza ngelwimi, celaza apha phambili afumane ilwimi naye. Ongakwazi ukuthandaza makazoma apha phambili. Siyagqiba, ndigqibile imeseji yam namhlanje. Ndizothunuka njilo, ndizothunuka namhlanje. Ngibomba kandaka lopepepepepe lotakapara. Uyazazi awukwazi uthetha ngelwimi, uyafuna uthetha ngelwimi. It's another thing to want not to speak it about you. How full of us take a meeting. Hallelujah. This church is anointed so much that all the spiritual gifts are here in this meeting. Maspenge nyawa beko. Zontunuka namhlanje bantu abakathini. Zontunuka. It's Lord. Give me more. More tongues of fire. When I pray, Elwimi, wherever I'm praying, let my energy be intensified. Lord, I receive more grace, more power, more action. Just pray for a few seconds. Get me back fire. Amen. I just want God to give you a garment of the Holy Spirit. I'm going to give you a garment. But you're going to receive a garment. We are getting Sunday. Hallelujah. Uzofumana igamentu ngase nokunikele ilapha kume mfuthi kaze babele nikele lapha kume. Father, in the name of Jesus, ask you to baptize this man.
zonke iziphoso zami ngegazi likaJesu namhlanje ngicela ukunqibisa ingubo kamoya oyingcwele When the time is right, that was for. I want to teach you how to release the power of God. When the time is right, how to release it. We're not going to be normal Christians in this ministry. Amen. We'll be abnormal, Mamudono. We'll be abnormal. Wetu tibana no don't tell you no bazana. Umdogu brother, umdogu puti, umdogu dada, umdogu mama. Kulok sabo hapo sikoyo. Uzokufanya lukono mtu aseweta. Kono mtu aseweta. Stop it, boy. Stop it. Mamu juice. Moyo wa mfulu kutandazela why? I don't know. Moyo wa mfulu kutandazela. In fact, let me just shake hands with you. Let me just shake hands with you. Let me just shake hands. You are a woman of God. Do you know that? Do you know that? Yes. Kondote ukuthi uma ndiyenze for wena manje sifana ukuhlala phansi. Kwabe nidlanza for umoya ngcwele. Kwenza favor manje. Sikhona families ezintathu esidibane nazo. I think family yaBantwana, Tata Ngolo, family yabaJews. I'll just give you 10 minutes each then yabo. Just 10 minutes or 8 minutes yabo. So qala lo sithethe nalesi season. So